Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Каяш тӑкмалли вырӑн мар. Шупашкара Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗпе пырса кӗнӗ ҫӗрте пӗр гектар ҫинче ҫӳп-ҫап купи. Куҫа курӑнмасть, вӗлерме пултарать. Шурӑ салтак тӳми ятпа ирттерекен акци туберкулезпа кар тӑрса кӗрешмеллине асӑрхаттарать. Тӗп хула юбилейӗ тӗлне Шупашкарти Мускав районӗнче 550-мӗш пепкене чысларӗҫ. Чӑваш Енре салтака каяс кӑмӑллисен йышӗ ӳссех пырать. Тӗп ҫар округӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, республика ку тӗллеве туллин пурнӑҫлать. Пӗлтӗрхи кӑтартупа пирӗн регион пӗрремӗш вырӑнта. Ҫакна паян Чӑваш Енӗн ҫар комиссариатӗнче йӗркеленӗ ларура та палӑртрӗҫ. Ларӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Иртнӗ ҫулхи ҫара каймалли тапхӑр кӑтартӑвӗсемпе Чӑваш Енӗн ҫар комиссариачӗ тӗп ҫар округӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑнни пысӑк пӗлтерӗшлине палӑртрӗ вӑл. Ҫара каймалли хута алӑран пама май ҫуккисен шучӗ ҫулсерен чакса пынӑран яшсене Раҫҫей ҫарӗн ретне тӑратас ӗҫ ҫулсем иртнӗҫемӗн ҫӑмӑллансах пырать. Ҫакӑ юлашки ҫулсенче патшалӑх ҫамрӑксене ҫарпа патриот воспитанийӗ парас енӗпе лайӑх ӗҫленипе те ҫыхӑннӑ. Пӗлтӗр Чӑваш Енрен 2684 ҫамрӑк салтака кайнӑ. Кӑҫал та сахал мар ӑсатмалла. Ҫуркунне ҫеҫ 1398 ҫын салтак атти тӑхӑнӗ. Чӑваш Ен яланхиллех плана туллин пурнӑҫлама палӑртать. Пӗтӗмӗшле илсен ҫара ӑсатмалли тапхӑр йӗркеллех иртмелле. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Малашне интернет уҫлӑхӗнче тата массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче наркотикпе ҫыхӑннӑ пӗлтерӳ сарнӑшӑн ҫирӗпрех айӑплама пултараҫҫӗ. Раҫҫей Шалти ӗҫсен министерстви ку енпе ҫӗнӗ саккун проекчӗ хатӗрленӗ. Ҫыхӑну операторӗсем те саккуна хирӗҫле хыпар-хӑнара пӳлсе хумасан явап тытӗҫ. Ҫӗршывӑн наркотикпе кӗрешекен комитечӗн черетлӗ ларӑвӗнче тӗп ыйтусенчен пӗри ҫакӑ пулчӗ. Информаципе телекоммуникаци хатӗрӗсемпе усӑ курса пӗлтӗр Раҫҫейре наркотикпе ҫыхӑннӑ 18 000 преступлени туни паллӑ. Ҫын сывлӑхне пӗтерекен хутӑш пирки калакан интернет-страницӑсене хупасси пирки 26 000 хутчен йышӑну тунӑ. Ҫакӑн пирки каларӗ Раҫҫей шалти ӗҫсен министрӗ Владимир Колокольцев видеоҫыхӑну мелӗпе иртнӗ ларура. Чӑваш Енре интернет уҫлӑхӗпе усӑ курса киревсӗр ӗҫ тунӑшӑн 160 ҫынна явап тыттарнӑ. Ҫулталӑкра наркотик хутӑшӗ саракан вунӑ интернет-лавкка ӗҫне чарса лартнӑ. Пуҫлӑхсен канашлӑвӗнче наркотикпе кӗрешессине вӑйлатмаллине, ҫул ҫитменнисем валли интереслӗ те кирлӗ контент йӗркелемеллине палӑртрӗҫ. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев ку ӗҫе волонтерсене те явӑҫтарма сӗнчӗ. Роскомнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем кунсерен республикӑра шута илнӗ 120 массӑллӑ информаци хатӗрне тишкерсе тӑраҫҫӗ. Вӗсене студентсем те пулӑшаҫҫӗ. Икӗ ҫул каялла Чӑваш Енре кибердружинниксем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Вӗсем ирӗк паман пӗлтерӳсене кӑларакан сайтсене тупса палӑртаҫҫӗ. 100 студент кунсерен социаллӑ тетелсене пӑхса тӑрать. Пӗлтӗр ҫеҫ ҫамрӑксем 14 сайт пирки Роскомнадзорӑн Чӑваш Енри управленине пӗлтернӗ. Республика ертӳҫи ҫамрӑксем тавҫӑруллӑ пулнине, ыттисенчен малтан саккуна пӑсакан сайтсене тупса палӑртнине каларӗ. Яш-кӗрӗм сывӑ пурнӑҫшӑн тӑрӑшнине курма кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Раҫҫейре 2024 ҫулччен сахалтан та 5 миллион ҫемьене хваттерпе тивӗҫтермелле. Пысӑк ӗҫе пурӑнмалли ҫурт-йӗр тата хула пурнӑҫӗ проектпа тумалла. Тӗллеве тӗрлӗ тытӑмсем тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесен кӑна пурнӑҫа кӗртме май килӗ. Ҫапла каларӗ Раҫҫей Правительствин ертӳҫин ҫумӗ Виталий Мутко регион ертӳҫисемпе ирттернӗ видеоканашлура. Хваттер туянма кивҫен укҫа илекен ачаллӑ ҫамрӑк ҫемьесене 450 000 тенкӗ саплав укҫи памалла. Ҫывӑх вӑхӑтра Раҫҫей Правительствинче ҫакна ҫирӗплетме палӑртаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне патшалӑх енчен тепӗр тӗрлӗ пулӑшу та пулмалла. Процент ставкине 6 процента ҫити чакарни кивҫен укҫана парса татичченех тӑсӑлмалла. Раҫҫей Президенчӗ йышӑннӑ ҫӑмӑллӑх ҫӗнӗрен илекен нухрата ҫеҫ мар, малтан кредит илнисене те пырса тивет. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев ҫемьесене ҫӑмӑллӑх кӳни республикӑра ҫурт хӑпартассине тата та ӳстерессе палӑртать. Амӑш капиталӗ 453 000 тенкӗ тата 450 000 тенкӗ компенсаци, хваттерлӗ е ҫуртлӑ пулма май паракан лайӑх пулӑшу. Виталий Мутко халӑх пурнӑҫӗн пахалӑхне хакламалли ҫӗнӗ йӗрке пирки те каларӗ. Проектран нумай хваттерлӗ ҫуртсен картишне тирпей-илем кӗртнипе танах экологи ыйтӑвне, такӑр ҫул, халӑх уҫӑлса ҫӳрекен вырӑн тӑвассине, Пурӗ 36 ене шута илмелле. Ҫакӑн валли кӑҫал Чӑваш Ене 387 миллион тенкӗ килмелле. Унпа 23 вырӑна хӑтлӑх кӗртмелле. Иртнӗ икӗ ҫулта асӑннӑ ӗҫсем валли тӗрлӗ хыснаран пурӗ 600 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Ҫулсерен пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Раҫҫейре Наци гвардийӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв умӗн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак тытӑмӑн Чӑваш Енри ӗҫченӗсене саламларӗ. Наци гвардине 2016-мӗш ҫулта ака уйӑхӗнче йӗркелесе янӑ. Унӑн тивӗҫӗ анлӑ. Полиципе пӗрле обществӑри йӗркелӗхе тытса тӑма хутшӑнаҫҫӗ, терроризмпа тата экстремизмпа кӗрешеҫҫӗ, патшалӑхӑн пӗлтерӗшлӗ ҫурчӗсене сыхлаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗршывра йӗрке тытса тӑма ҫӑмӑл мар, эсир хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерекенсенчен пӗри, терӗ. Уявра хастарсене хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе чысларӗҫ. Каяш тӑкмалли вырӑн мар, анчах та унта ӑпӑр-тапӑр тем чухлех. Шупашкара Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗпе пырса кӗнӗ ҫӗрте ҫӳп-ҫап уйӑракан станци ҫумӗнчех пӗр гектар ҫинче свалка ӳссе ларнӑ. Унта манӑн ӗҫтешсем ҫитсе килчӗҫ. Кирпӗч ванчӑкӗ, ҫурт-йӗр пӑснӑ хыҫҫӑн юлнӑ каяш, автомашина кустӑрми, бетон кашта тата ытти те выртать кунта. Юр ирӗлме пуҫласанах ҫакна асӑрхакансем Раҫҫей халӑх фрончӗн республикӑри уйрӑмне шӑнкӑравласа пӗлтернӗ. Юр ҫуни каллех каяш купине хупласа хучӗ. Анчах халӑх фрончӗн хастарӗсем маларах тунӑ сӑнӳкерчӗксенче кунта мӗн выртни паллӑ. Вӗсенче ӑпӑр-тапӑра ҫунтарни курӑнать. Таврара халӗ те ӗнӗк шӑрши пур. Ҫутҫанталӑка варалани пӗр ҫитменлӗх. Унсӑр пуҫне ӑпӑр-тапӑр купи сыхлӑх тӑрӑхӗнче ӳссе ларнӑ. Ҫакӑ вара тӳрремӗнех саккуна пӑсни пулать. Паянхи кун эпир хула тӑрӑхӗнче нумай это вырӑна тӗрӗслесе ҫӳретпӗр. Владимир Владимирович Путин президент России каланӑ тӑрӑх икӗ ҫул хушшинче пӗтӗм хула территорийӗсенчен пӗтӗм незаконный тӗрӗс мар тунӑ ҫав мусор вырӑнӗсене пӗтермелле тесе. Кам паянхи кун илсе килсе ҫак мусора кунта тӑкса тултарнӑ пирки ӑна хулари контрольный ушкӑнӗсене ыйту лартӑпӑр. Раҫҫей халӑх фрончӗн пайташӗсем паян ҫӳп-ҫапа кам килсе тӑкнине тупса палӑртассипе тимлеҫҫӗ. Киревсӗр ӗҫ тӑваканӑн сыхлӑх тӑрӑхне лекекен вырӑна ӑпӑр-тапӑртан пӗр уйӑхра тасатмалла пулӗ. Енчен те ҫӳп-ҫапа илсе тухса тӑкакан е ҫӗр хуҫи йӗрке тумасан ку ӗҫе регионти оператор пурнӑҫлать. Анчах та вӗсен ӗҫӗшӗн ҫӗр хуҫин тӳлемелле пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Леонтьева, Борис Андреев. Куҫа курӑнмасть, ыраттармасть, анчах вӗлерме пултарать. Туберкулез чирне ҫавӑнпа вӑхӑтра тупса палӑртмалла. Шурӑ салтак тӳми ятпа ирттерекен акци шӑпах ҫак амакпа кар тӑрса кӗрешмеллине асӑрхаттарать. Чӑвашсен паллӑ классикӗ Нарспи поэма авторӗ Константин Иванов пурнӑҫран 25 ҫултах уйрӑлса кайнӑ. Ӑна тивнӗ синкерлӗ шӑпа 21-мӗш ӗмӗр ҫыннисене ан тивтӗр тесе шур халатлисем ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлеҫҫӗ. Ӳпке арканса кайичченех ҫын хӑйне йывӑр амак кӑшлама пуҫланине ӑнкармасӑр кун-кунлама пултарать. Чи хӑрушши – иртен-ҫӳрене те, тус-тӑванне те чир-чӗр серепине ҫаклатни. Ҫавӑнпа сиплевҫӗсем аслӑ ӳсӗмри ҫынсене ҫулталӑкне пӗр хут та пулин флюорографи тухма ыйтаҫҫӗ. 3 минут тӑсӑлакан тӗрӗслев вун-вун ҫын пурнӑҫне упраса хӑварма тивӗҫ. Хальлӗхе эпир 600 ҫын яхӑн чирлине палӑртнӑ. Эпир вӗсене 2 уйӑх больницӑра тытатпӑр, унтан киле яратпӑр. Мӗншӗн тесен вӗсен чир хӑрушӑ мар. Пӗчӗккисен ӳт-пӗвне ӳпке чирӗ хапсӑннине вара манту пробине лартса пӗлеҫҫӗ. Вӑл ӳссе илсе пӗчӗкленни ачан амакпа кӗрешме хевте пуррине пӗлтерет. Тишкермелли тепӗр ӑслай та пур. Ачасене 2015-мӗш ҫултанпа Яскин тест проби лартма пуҫларӑмӑр. Ҫак проба пире питӗ пулӑшать ачасене чир вӑхӑтра тупмашкӑн, сиплеме тытӑнмашкӑн. Пӗчӗккисене ача-пӑча уйрӑмӗнче малтан тӗрӗслетпӗр, кайран санаторисене яратпӑр. Санаторисенче сывлӑхне ҫирӗплететпӗр, лайӑх апат-ҫимӗҫ ҫитеретпӗр. Ӳпке чирӗ шала кайиччен тухтӑрсем сывлӑха маларах тишкерме хистеҫҫӗ. Шурӑ салтак тӳми ятпа иртекен акци вӑхӑтӗнче кӑҫал вӑл пуш уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа акан 20-мӗшӗччен пырать, тӗрӗслеве тухма ансатрах. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев. Шупашкарта 15-мӗш хут «Пирӗн еткер» ятлӑ ӑс-тӑн вӑййисем иртӗҫ. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен пухӑннӑ шкул ачисен кӑҫал Атӑлҫири хуласене тивекен ыйтусене шӗкӗлчеме тиврӗ. Ачасем алла тытнӑ ялавӗсенченех ӑнланма пулать кам, ӑҫтан, хӑш хула чысне хӳтӗлет. Пӗтӗмпе 246 вӗренекен 300 яхӑн ашшӗ-амӑш е вӗрентекен. Унччен тӗслӗхрен Кострома, Хусан, Самар хулисем ҫакӑн чухлӗ хӑна пуҫтарайман-ха. Тӑван шкулӗсенче чи лайӑх вӗренекен, хулисенче чи ӑслӑ ача ятне тӗрлӗ ӑмӑртура тупӑшса ҫӗнсе илнисен тепӗр хут пултарулӑх алли витӗр тухмалла пулчӗ. 3 кунта 200 яхӑн ыйтӑва кашни ачан хуравламалла. Хальччен куҫпа курман, нихҫан илтмен 20 йӗркерен тӑракан сӑвва 4 минутра вӗренсе, пӑхмасӑр, такӑнмасӑр каласа пама пултаракан пӗчӗк ӑсчахсем валли кӑсӑклӑ хӑнӑхтарусем хатӗрленӗ. Тавракурӑма, астӑвӑма, ҫаврӑнӑҫулӑха тӗпчеме май паракан тишкерӗве унчченхи ҫулсенче ӑнӑҫлӑ тухнисенчен чылайӑшӗ каярах истори, филологи, физика, математика ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗсем, докторӗсем пулнине асӑрханӑ. Кам пӗлет, тен, тепӗр 15 ҫултан ҫак ӑмӑртура Чӑваш Республикин ялавне тытса тӑнисенченех хӑшӗ те пулин тӗнчери тупӑшура Раҫҫей чысне хӳтӗлекенӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Бахтияр Велиев. Шупашкарти Мускав район администрацийӗн ЗАГС уйрӑмӗнче ҫулсеренех кашни ҫӗрмӗш ачана чыслаҫҫӗ. Кӑҫал вара тӗп хуламӑрӑн юбилейӗ пулнӑ май 550-мӗш пепкене те палӑртма шутланӑ. Максим Андреев хӗрӗ Валерия ҫурални ҫинчен калакан хута илме Шупашкарти Мускав район администрацийӗн ЗАГС уйрӑмне пӗчченех килнӗ. Вӗсен пирӗшти юбилей ҫулталӑкӗнче 550-мӗш ача пулни ӑна пач тӗлӗнтернӗ, кун пирки шутлама та пултарайман тет вӑл. Паян савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Андреева Валерия Максимовнӑна эпир чи пӗрремӗш государственный документ паян унӑн ашшӗне паратпӑр. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа кӑҫал пирӗн 285 арҫын ача ҫуралнӑ, 265 хӗр ача ҫуралнӑ. Юлашки 3 ҫула илсессӗн арҫын ачасем пирӗн Мускав районӗнче ытларах ҫуралаҫҫӗ. Ытларах паян арҫын ачасене Александр пулсан, хӗр пӗрчисене Анна ят параҫҫӗ. Ҫапах та сайра тӗл пулакан ятсем те ҫук мар. Тӗслӗхрен, юлашки вӑхӑтра Айза Теона Олодар, Рафаэль пулнӑ. Пӗлтӗр вара пӗр ҫемье хӑйсен ачине Космос ят панӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Алексеева, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.